Díomh a bháistí agus mar aiceann sibh tá sibh go léir ar an mé bháistí inniu. Agus an bheith tú aignis? Ja. Seo pacáiste nua tá mé gúsáid so ní mé réil cinnte chu tá mé déanamh. So díomh ar fad páistí má sibh tá sibh gobar go dtíon sáile agus bhrálam si bheith eáil ach barlumm go méid sibh sábháilte nach ga. So thuúla mé ó mami ag stadi go bhfuil sibh go léir ag tuairdearad a chéile agus go bhfuil sibh ag níomhar go lábha agus ag obair go dtíon agus ag spríosháil. Má sibh na chail mé cúpla breithlá thar an tréimhse seo agus tá brownar an faoi sin a bháistí mar ní raibh an liste brethe agam ní raibh mar riomhar ag obair i gceart agus níos cá. So Breithlá Sona duit Conor ó Lia, Shifra, Isabel, Cian agus Owen. Ceapan go bhfuil gur bé sin é mé trasna nach nearna mé an bhotún an sin tá sibh ní lína díis níos má sibh Breithlá Sona duit ní mé chun Breithlá Sona a chana ar an bhí seán bé sibh sásta é sin na costáach mé. So sin é páistí be mar aseo go bhríis agus tuair ara agus slán go bó.